guys, aku kali ini mau ke Hamsel Squishy-nya Carara. So, langsung aja kita mulai. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe channelnya Carara. So ya, kita langsung jalan ya. Ini dia. Welcome di Hamsel Squishy Carara ID. Ini tanda tangannya ya. So, ini Carara ID diskon 25%. Wow, wajib datang. Harga squishy, satu squishy 500 perak. Oke, langsung aja kita masuk deh, aku nggak sabar lagi. So ya, wah, Mbak ini Hamsel Squishy kan? Carara, Hamsel Squishy-nya Carara ID. Bagnya kalau mau belanja di situ ya Mbak. Oh oke Mbak. Ini dia. Kayaknya aja. Oke, kita langsung belanja ya teman-teman. Wow, di sini banyak banget squishy. Aku coba dari yang ini. Oh iya Mbak, segede. Oh iya Mbak, segede ini emang 500 perak ya Pak? Mbak, maupun yang gede, yang pakan nggak apa-apa 500 perak kok Mbak. Oh iya Mbak, kalau Kak Mbak itu belinya lebih dari 30.000, saya akan diskonin 2 squishy ya Mbak, yang gede-gede tuh harusnya. Itu ya Mbak. Oke, saya beli deh banyak-banyak. Oke, ini aku mau kita taruh dulu ya guys. Oh, ini slow banget. Aku juga mau. Ini nanti aja. Kok ini aku juga mau. Wanginya enak banget yang ini. Aku juga mau. Ini watermelon. Aku juga mau deh. Kok itu enggak ya, maaf. Langsung kita yang ke sedang. Ukuran yang sedang. Ini aku mau soalnya lucu walaupun hard. Wow, ini enak. Ini wow, ada tulisannya. Aku mau. Ini nanti dulu. Aku mau. Ini nanti dulu ya. Ini juga nanti. Ini hard banget tapi lucu. Aku mau. Ini aku nanti. Oh, YouTube aku tentu mau. Pear. Oke, aku mau. Bird lagi. Aku enggak lah, terlalu hard. Wow, ini bagus. Slow. Aku mau. Hot dog juga mau. SpongeBob SquarePants. Tapi nggak slow banget dan nggak hard, nggak apa-apa, tapi udah nggak usah lah ya. Wow, ini bagus banget. Aku mau. Ini juga aku mau, dan yang ini aku nggak. Oke, ini aku nggak ya. So, langsung aja kita pindah. Yang terakhir yang smell. Ini coklat mini aku mau. Ini juga aku mau. Hamburger aku mau. Ini juga aku mau. Ini enggak, aku enggak suka. Ini juga enggak. Juga enggak. Ini aku mau. Wow, ini aku juga mau. Wah, ini lucu. Tentunya aku mau. Slow pula. Ini aku nanti aja ya. Ini pepper, oke.
Panda ban mini. Wow, ini keras banget. Aku nanti aja. Ini juga. Ini juga. Oke, semua yang di meja ini aku nggak beli ya teman-teman. So ya, langsung aja kita ke kasir. Mbak, ini squishy-nya. Oh iya, sini aku totalin dulu ya. Kita akan totalin. Oke Mbak, totalnya 39.000. Nah, karena Mbak lebih dari 30, saya akan kasihin bonus. Tunggu dulu Mbak, aku akan ngasih diskon 25% kan Mbak. So, aku hitung dulu ya Mbak. Oke Mbak, totalnya 32.000. Oke, akan aku kasih ini ya Mbak. Mbak pilih salah satu yang Mbak suka. Oke, aku akan milih yang ini deh. Soalnya ini yang paling besar. Alibaba. Oke, ini Mbak. Baiklah Mbak, ini ya Mbak. Aku akan taruh. Oke, sudah Mbak. Aku belum bayar, pakai ini aja ya Mbak. Saya lupa belum bayar, jadi saya anuin dulu ya Mbak. Silakan anuin kodenya ya.